Kedamtang arni nanglitum press meet ingnilo je inglong aso atum sitame kedo barim atum an abang ke longle longdun nang pulo sitame rat ahongjai social media along abang kaprek kaprek ketok rong aphuthak nanglitum pisi lamthe chepaklang pon thui. Laso aphuthak abang neli pu abang ke neli chelanglo he, inut bhani nangthanlo, arjulonglo. Sitame pini abang ke, ahokpet abang ke Bharat Swadhin kelong aningkan pining an pen 79 years lo, pini karong arni lo. Si laso adusi neli pini West Karbi Anglong along ta dak pini thekdamlo, penang an atum pini dak laso procession along arni seta penang an amuluk do. Laso penang le nangkarju alam abang labang ta chemahung me alam lo. Neli pu abang ke, itum non Bharat Swadhin kelong ke 79 years lo. Lasi neli pu abang ke, neli haladak isi di social media itum bhani dak along karjulong ateng pulote je ahok lo. Itum district longlok pen abang ke Karbi Anglong hala district kelongle aphrang pen dorapet akhei atum an. District kelong pen dorapet akhei atum an abang ke itum dak ke indigenous people pulo, Khilonjia pusi pulo. Lasi itum district kelongle aphrang pen, mate district longlok pen dorapet akhei an atum an ke lake Khilonjia pulo. Lasi anuttin ta dak abang ke a-right dolo, pen halatum aphan abang ke longnang pusi neli abang ke kipu pon. Neli hala komane ajati, komane adhormo, mane bhakha mane pudam kali. Neli abang ke district longle aphrang pen dorapet akhei atum, khei barim. Khei barim. Kadokave ta dopo. Oh, kadokave ta dopo. Lasi haladak Hongbidhan along ketok tame district longle aphrang pen dorapet akhei, lapen khei barim atum Khilonjia akhei, halatum an abang ke itum kadokave dorapet nangpo pusi itum abang laso district along abang ke anuttin ta a-right do pusi ningje. Lapen neli isi alam ningthu hadak abang lapu henlo je kevangmi, non kevangmi akhei atum, mane Bangladeshi ta ho, nane eki ko bohiragoto to, halatum aphan abang itum abang kroikre. Lasi Congress atum abang ke laso kekroikre ajoinesi, chuhet ta West Karbi Anglong, Block 1, Block 2 along je longle 1 inchi ta pipe pusi ladak West Karbi Anglong Augustine Enghee president akehai pen alangli isi committee bonailo, Jatiram Pator aphan daito pilo, lapen neli social media along theklonglo, ilitum amohila Sonam Timungpi alangli ta non neli dung do, alangli so-arlo atum ta arjapsi haladak border area alangtum an inglong arok longku longdang alangtum dam chepaduksi border along, pillar along ta alangtum damlo. Lake nelitum asim, nelitum abang ke laso unity lote longle ke 1 inchi ta bang aphan pi longle. 1 nombor alam abang ke. Pen 2 nombor abang ke West Karbi Anglong abang ta halapu ta nelitum non BJP atum Adani aphan 18,000, konane 13,000 along lagi pi. Nelitum pi longle, 1 inchi ta longle pi longle pusi nelitum abang karjap thip atumlo. Pen tumi tumi dik het ta West Karbi Anglong, Ratan Engti hai, akehai pen danglok. Neli ta dunji pulo, mane neli ta hala. Pini Hemapur arso de ma Guwahati dam akok. Haladak bang akhei atum, bahira pen kevang akhei atum si haladak pilo ma, hadak isi quarry kangpu Karbi Anglong alongle. Par 30 bighas alongle. Lasi haladak ta bon nangpo pusi nelitum Karbi Anglong Congress, East Karbi Anglong Congress chingrum pensi itum labang ke kuri damlo. Sitame isi alam abang lahenlo, non la BJP dobom atum ke, BJP sorkar atum ke pi pusi lahai dojoilo. Non helang Meghalaya Deputy Chief Minister abang ke Block 1, Block 2 anat ke rong ni arong abang ke, rong thom ni arong abang ke Meghalaya convert ji aphan itum chingvailo pusi pu. Tapi pusi dojoilo. Itum question lo. Lasi ladak neli pu abang ke anuttin ta Khilonjia akhei pusi pu. Khilonjia akhei bo okol neli ningjelo. Atumi tumi dik het ta, itum tumi het ta Congress party pen hadak Guwahati damsi press meet pilo, ha district kelongcheng pen, ba kelongle aphrang pen dorapet akhei atum an abang ke Khilonjia pulo, halatum aphan ke alongle a-right pinang pusi, halatum ta pulo, pen Delhi ta pulo. Ladak abang ke hatu parok alam pen Khilonjia pu, hatu akaprek atum abang buji jidet tahai meme. Ta nelitum laso alam pudamde, bang akhei aphan longle pinang, ba non het kevang atum pinang pu alam lagi ningje kali. Khei barim atum. 1951 pen oi, dorapet kedo atum. Dorapet akhei atum. Pen laso aphrang pen kedo akhei atum an aphansi pinang pen la akimi atum aphan pi longle pusi nelitum abang ke oppose lo mati. Lasi labang ke manghu nangne, je adok social media along thekdam long, je Congress atum abang ke longle bang aphan kepiji aja pu laso thekdam long, pen neliphan ta nangpu, je Usuk Teron akehai ta ason pu. Actually kali, neli ta khei kachinghon abang lo, longri chinghon abang lo neli ta. Sa adhok along nangpu KSA klem chini ma pu. Neli EM dodo, Khanduli border along damsi atang medical sub center madu ta repairing abang ave, neli methang damsi repairing kurisi haladak medical sub center nurse apa pilo. Even non het Ahutuli along, border along hadak. Border alongsi neli Assam border pen Karbi Anglong border alongsi neli sub center kim damlo dak. Laso teklelang Ahutuli asor hadak polling station ave. Latum 7, 8 kilometer damnang, ha rong taran damnang. Neli din kedo dusi dak border alongsi neli pilo ma, sa, keba polling station dak mana abang. Lasi neli border cherai nangji pu ajoine si nelitum abang ke karjap thip atolo, pen bang akhei aphan. Bang akhei mane non het kevang atum masi pudam chot. Ha, hako pen dorapet khei kangthim. khei barim dorapet atum abangke halatum aphan le pudam kali. Dorapet tharapet atum an abangke kadokave ta ning arong bom nai pusi pudam chot. Lasi ladak asapso misinterpretation lo he. Neli kaningje abang parok pen khilonjia pu. Khilonjia ke akol neli kaningje kali. Akaprek prek atum ta ningje. Lapen tumi along ta press meet pi. Laso aphrang ta bang atum ta ningje. Khilonjia pu indigenous aphan lo he. Indigenous aphan. Khei barim do atum aphan lo. Ta khei barim non het kevang atum bole. Ha, itum district longle ako pen. District along rapet, dorapet akhei aphansi neli pudam. Si labangke komane netum bang akhei aphan lason pining, longle patta pining, bang akhei nong kevang pining pu alam ningje dam kali labangke. Laso alam si nelitum aphan choningri lapen komane asapso dak kipuji kopine chokcherem pulote hoitu neliphan tame direct pen arju tame. Pen neliphan social media along nangtokte neliphan direct phone nangju tame. Apotsi abang athe neli ta khei chinghon do, khei aphan aphansi karjap. Politics le kethe kali. Khei le ave pulote politics ta than ta klem un-e, labang neli chini pame. Lasi kadokave aphan choningri, laso alam pen controversial abang nangne, la clear alam abangke lahenlo.